Neeg muaj txuj ci siab heev, nws paub tag txhua meem nyob ntiaj teb. Nws hnub nyoog muaj 60 xyoo, yuav muaj hwj chim nyob txog 75 xyoos uas yog plhis tau. Zaum no nkawd ob niam txiv tau muab Nkauj Ntsuab tso tseg rau tus poj Zwj Xeeb Keeb lawm thiab. Ces ob niam txiv no thiaj li khiav los mus rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Suav los mus txog rau lub zos Kua Tooj. Nkawd ob niam txiv thiaj raug tus nom kav lub zos Kua Tooj no ntes tau, ces thiaj muab nkawd tua pov tseg lawm. Zaum no Hmoob tsis muaj vaj kav los tau 30 xyoo, Nkauj Ntsuab nraug nab nkawd thiaj nyias mus kawm nyias txuj ci ntawm nyias tus khaib tim lawm. Ces tau tsis ntev xwb Nkauj Ntsuab thiab nraug nab nkawd kuj kawm txuj ci tiav raws li siab xav. Txog thaum nkawd muaj hnub nyoog 19 xyoos, mas niam Nkauj Ntsuab paub tias cov Suav rog uas tau raws nkawd niam nkawd txiv mas tau quab yuam sawv daws thiab tseem niaj hnub sab laj yuav muab nkawd raws tua pov tseg kom tau. Yog li tus thawj coj Suav lub npe hu ua Tu Khi, yog tus tau tshaj tias yog leej twg nrhiav tau ob tug me nyuam ntawd, mas nws yuav muab nom loj thiab muab yam txaus siab, tsis hais nyiaj los yog kub, kom tsim nyog rau tus uas ntes tau Nkauj Ntsuab thiab nraug nab nkawd. Nkauj Ntsuab tau hnov li ntawd, Nkauj Ntsuab thiaj li muab nws tus tim xyoob lub npe hu ua Maiv Xis Lis yees ua niam Nkauj Ntsuab, ho nws thiaj txia ua ib tug peeb zeej coj niam Nkauj Ntsuab coj mus cob rau tus nom Suav Tu Ki. Nws thiaj dag hais tias nws tau muab niam Nkauj Ntsuab zais tseg lawm. Yog li zaum no nws coj tau tuaj lawm mas nws thov yuav 300 txhiab nyiaj. Ces zaum no tus nom Suav Tu Ki ntawd thiaj muab tus niam Nkauj Ntsuab cuav no coj mus tua pov tseg lawm. Yog li thaum lawv tua pov tseg tas lawm, lawv pom tau tias yog tus tim xyoob tus ntxhais. Zaum no Nkauj Ntsuab los yees ua ib tug peeb zeej los dag hais tias yog tus thawj Tu Ki tus ntawd kom lawv mus ntes coj los ua poj niam. Thaum mus txog nws tus ntxhais tsis yeem ces lawv thiaj tau muab tua pov tseg lawm. Zaum no tus nom Suav Tu Ki tus muab nws tus tim xyoob tus ntxhais tua pov tseg lawm, tus tim xyoob tsis txaus siab ces nkawd thiaj sib tua. Zaum no Suav sawv rov qab sib tua Suav ua lwj ua liam mus thoob nroog, ua rau pej xeem muaj kev puas tsuaj lawm ntau kawg nkaus. Niam Nkauj Ntsuab tseem tau ua yees siv nrog lawv sib tua ntau qhov thiab. Yog li muaj ib hnub Suav tau sab laj hais txog tsov rog yam tsis muaj qab hau. Hmoob ob tug yawg Suav npe hu ua Pheej Cuj thiab Cuam Muas Cuj. Ob tug no nkawd yog kwv tij, nkawd muaj txuj siab tib yam. Yog li thaum lub koom haum sab laj tiv thaiv tsov rog, ces Suav tau tawm lus tias yog leej twg soj ntsuam tau tus tsim tsov rog mas kuv yuav muab nom loj rau tus ntawd ua, thiab tseem yuav tu ib ntsug teb chaws rau nws kav. Zaum no nkawd ob kwv tij hnov, ces Pheej Cuj thiaj los tawm suab tias yog li cia wb ob kwv tij tuaj yeem tshawb nrhiav thiab tiv thaiv phaum tsov rog no. Ces Pheej Cuj thiab Cuam Muas Cuj nkawd thiaj li mus tshawb nrhiav nyob rau tom roob tau peb hnub, yam dab tsi los los nkawd muab yees xyuas tag huv tib si, nkawd mam tso mus lawm. Ces txog hnub peb ntawd nkawd pom ib nthwv huab dawb ya los mus, nkawd muab yees xyuas na has ua cas yog ib tug hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj. Nkawd thiaj paub tias tus ntawd yog tus uas muaj txuj ci ua tsov rog ntag. Cuam Muas Cuj nkawd ob kwv tij thiaj ya loo mus txog rau puag tom nroog ntawm qhov chaw uas nkawd niaj hnub sib tua. Cuam Muas Cuj nkawd txia ntshis ua ib daim vuas luaj nyob rau hauv av, niam Nkauj Ntsuab tsis paub, nws ua twv huab los ntxoov